Long live! Long live! Long live! Chini candidate Sir Suraj no kwbang mura kwbang khayan dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini candidate Sir Suraj long live! Long live! Bubagra long live! Long live! Long live! YTF long live! Long live! Long live! Chini ADC chongmari o bo mari o vote rinai. Chini candidate Sir Suraj no kwbang mura kwbang khayan dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagra ke! Tipra Motha ke! YTF ke! Tanglai nana, ego o jaga se vote manai do, ano se mari o. Omo no first ko sini yago CPM khaikha, Congress wngkha, agi juda amal wngkha. Waisa phano mai ko sini yago omtwi candidate, tanglai first jotono ma soba lainai, mar lainai. Norok bo mar nai jotono. Iko, sik sini, iko, kaki. Hambai chini joto media songno, tini chwng Sangkuma Bari VC, ani VC ni kwlaio. 2 nong ward o chwng tini door to door, tang hinba borok oroni borok rok bano hino, nok ganani borok hwnkhe tang phaimani, borok phaidi hinwi ang lamsokma bagwi tini ang borok jaga o jaga o chwng tabuk Sangkuma Bari ni 2 nong ward, and chwng tini oro second day of door to door campaign. Tini norok nukha na and positive belai no kaham and jotono thansa no logi rwnani bai jotono bwskango agokjak chini bubagrano jotono logi rwnai abo poito tongo hai se. Tang hindi mo kunu ekta political ni mo sudu political simi naisigwi mo tabuk tongliya lukurok. Mo kaisa no tabuk tongwi tongo chini ha tei dopha jati no chwng bahai khe bwskango agok tlang thanani. Abono kaisa sentiment tei thinking tei uansukmani bisingtwi chwng tini nugwi tongo. Oro tabuk ADC o chwng saimano kaham kheno tabuk o je election campaign kaisa kainwi cholibo, kaisa hinkhe dokhol khainai bodol tei kaisa hinkhe chwng hinkhe election rokha khainai bodol. Aboni bagwi ang joto lukurokno ang abono kok kwchanani muchungo. Nwng nini ADC no rokha khainani bagwi nwng se prostut tongdi. Buini dophani borok le sababik abono dokhol khainani bagwi chesta khainai. Kintu nwng se a dokhol khaijak tini o nwng se dokhol khaijaknai da na khaijakya, nwng se bongno logi riwi nwng bom hai khe nwng mindset o nwng uansuknai, abo nwng se Tiprasa wngwi nwng se uansukna di hai se. So kha khaio bwskango Tiprasa rok kaisa haino hai bwskangni chongbari o 12 tarikh o andro somari o vote rwui bubagrano kwplai khai, Tiprasano kwplai khai, Tiprasano haino teisa TTAADC o government form khainai abo no doubt, abo wngnai no wngnai, abo tei kebo narwgwi manya. Tabuk swk jora door to door khaimani bisingo Sangkuma VC khopjakmani o jagao bwswk percent vote rok manwi kwplai wngna hwnwi uansuk? I hope oro 99.9% vote manai because omo ani VC plus o jagao oroni je response manmani belai no positive hai se, kaisa phano negative kwrwi. And ang kha khaio Takarjala Sangkuma VC karwi bebak jaga no uansuk naikha hwnkhe chini Takarjala actually ang opposition hinwi nukya hai se. Aboni bagwi no doubts vote percentage bo kaham nungnai and highest margin record twi bubagrano gift rwnai Takarjala Jampuijala ni borok rok. Abo a Suraj Debbarma no vote riya, abo thansa Tiprasa dophano hamjagwi TTAADC no narwkna bagwi se Tiprasa rok uansugwi vote rwnai. Hambai. Belai khe hambai.